Oh, I was just telling him what he wants to hear. I didn't mean to order that. I just want to get my future back and get away forever. We're getting out of this. Raptor Bash. Robots, montage music, go! Ah, nada más le dije lo que quería oír. En realidad no siento eso. Solo quiero recuperar mi futuro e irme de casa para siempre. Vamos a salir de esta. Choque de Raptors. Rar. Rar. ¡Robots! ¡Música de película de acción! Bueno, solo le he dicho lo que él quería oír. No lo decía en serio. Lo que quiero es recuperar mi futuro y largarme para siempre. Saldremos de aquí. ¡Choca Raptor! ¡Rar! ¡Rar! ¡Robots! ¡Música de acción! A veure, només li he dit el que volia sentir. No anava de debò. Només vull recuperar el meu futur i anar-me'n per sempre. Ens en sortirem. Xoca la Raptor. Robots! Música d'acció, va! Ah, eu só falei o que ele tava querendo ouvir. Eu não tava falando sério. Eu só quero meu futuro de volta pra ir embora pra sempre, Aaron. A gente vai sair dessa. Garra de Raptor. Rar! Rar. Robôs! Trilha de filme de ação! Oh, eu só estava a dizer o que ele quer ouvir. Nada daquilo foi sincero. Eu só quero o meu futuro de volta e fugir para sempre disto tudo. Nós vamos sair daqui. Choque de Raptor. Rar! Rar. Robôs, música de filme de ação! Oh, je lui ai seulement dit ce qu'il voulait entendre. J'en pensais pas un mot. Tout ce que je veux, c'est aller à l'université et quitter la maison pour toujours. Crois-moi, on va s'en sortir. Raptor pour la vie! Robot, musique de film d'action, go! Oh, je lui ai seulement dit ce qu'il avait envie d'entendre. J'en pensais pas un mot. Tout ce que je veux, c'est retourner à mes projets et partir pour toujours. On va s'en sortir. Baston de Raptor? Robot, musique de film d'action, à vous! Oh, gli ho detto solo quello che vuole sentire. Non le penso quelle cose. Voglio solamente riprendermi il mio futuro e andarmene via per sempre. Ne usciremo di sicuro. Batti, Raptor. Robot, musica da film d'azione! Oh, doar i-am spus ceea ce vrea să audă. N-am crezut nimic din ce am zis. Îmi vreau viitorul înapoi și vreau să plec de aici de tot. Scăpăm noi de aici. Dino, salut! Robot, musică de filme cu bătăi! Ich habe ihm nur gesagt, was er hören wollte. Ich habe kein Wort davon gemeint. Ich will nur meine Zukunft wieder haben und dann für immer abhauen. Wir biegen das schon hin. Raptorschlag. Roboter, actionfilmmuziek, los! Oh, ik vertelde hem gewoon wat hij wil horen. Ik meen er geen snars van. Ik wil gewoon mijn toekomst terug en dus voorgoed het huis uit. We gaan hier uitkomen. Raptorbox. Rar. Robots, actiefilmmuziek, go! Oh, ik zei gewoon wat hij wilde horen. Ik meen er eigenlijk geen woord van. Ik wil gewoon mijn toekomst terug. En voor altijd vrij zijn nu. We raken hier tenminste weg. Raptor Klauw. Rar. Robots, monteer muziek nu! Nå, jeg talte ham bare efter munden. Jeg mente ikke noget af det. Jeg vil bare have min fremtid tilbage, så jeg kan rejse væk for altid. Vi slipper væk herfra. Raptorklo. Roboter, montagemusikk nå! Å, jeg sa bare det han vil at jeg skal si. Jeg mente ikke noe av det. Jeg vil bare ha fremtiden min tilbake og komme meg vekk for alltid. Vi skal nok greie det. Dino Crash. Rar. Roboter, actionfilmmusik, nå! Det där sa jag bara för att jag vet att han vill höra det. Jag menar inte ett ord av det jag sa. Jag vill bara få tillbaka min framtid och sticka iväg för alltid. Vi ska ta oss ur det här. Raptorkrock. Robotar, actionmusik på! Ég var bara að segja það sem hann vildi heyra. Ég meinti ekkert af þessu. Ég vil bara fá framtímina aftur og komast í burtu að eilífu. Við komumst í hann. Ráneðluknús. Rar. Robotar, spennumyndatónlist af stað! No mä vaan sanon, mitä se haluu kuulla. En tarkoittanut sanaakaan. Mä haluan vaan mun tulevaisuuden takas ja päästä kaikista eroon. Tää homma ratkeaa. Raptori kynsi.
Robot, toimi telefonussal nyt! Ja, az csak azért mondtam, hogy hízelegjek neki. Nem gondoltam komolyan. Csak vissza akarom kapni a jövőmet, hogy ne kelljen többet velük lennem. Meg fogjuk oldani. Raptor pacsi? Robotok, filmzene, rajta! No, ütlesin talle vaid seda, mida ta kuulda tahtis. Ma ei mõelnud sõnagi tõsiselt. Tahan tulevikku tagasi saada ja igaveseks ära minna. Saame siit välja. Raptorite möire. Robotid, montāžimuusika, läks! Es teicu viņam to, ko viņš grib dzirdēt. Tā es nemaz nedomāju. Es tikai gribu atgūt savu nākotni un aizbraukt prom uz visiem laikiem. Mēs tiksim prom. Plēsēs sveiciens. Roboti, montāžas mūzika, aiziet! Tik sakiau jam tai, ką jis nori girdėti. Kalbėjau nerimtai. Tiesiog noriu vėl turėti ateitį ir išvažiuoti su visam. Mes įsikapstysim. Dinozauro smūgis. Roboty veiksmo muzika jungiam! Jenom jsem mu řekla, co chtěl slyšet. Nemyslela jsem to vážně. Jen chci mít budoucnost a navždy odsud vypadnout. Dostanem se z toho. Spár na to. Roboti, filmovou hudbu! Iba som povedala to, čo chcel počuť. Ani slovko som nemyslela vážne. Chcem len späť moju budúcnosť a navždy sa vytratiť. Dostaneme sa z toho. Raptora na to. Roboti, filmová hudba! Samo rekla sem mu tisto, kar je želel slišati. Ampak nisem resno mislila. Hočem le, da bo svet spet kot prej in bom odšla za vedno. Vsi se bomo izvlekli. Daj kremplje. Robota, akcijsko-filmsko glasbo! Samo sam mu govorila šta želi da čuje. Nisam mislila ništa od toga. Samo želim svoju budućnost nazad i da odem zauvek. Izvući ćemo se odavde. Raptor boss. Roboti, akcijna muzika, sad! Ma samo sam mu govorila ono što je želio čuti. Nisam mislila ozbiljno. Samo želim natrag svoju budućnost i odseliti se zauvijek. Izvučemo se mi iz ovog. Napad Raptora. Roboti, akcijska glazba, kreni! Po prostu powiedziałam to, co chciał usłyszeć. Ale wcale tak nie myślałam. Ja tylko chcę spełnić swoje marzenie i na zawsze wyprowadzić się z domu. Wyjdziemy z tego. Szpona Raptora. Роботи, підклад під фільм акції! Слухай, я просто казала те, що він хотів чути. Арон, я підіграла йому. Бо я хочу знову отримати квиток у майбутнє і звалити у Каліфорнію. Все у нас буде добре. Дай Раптор 5. Роботы, а ну, жартай экшеновую музычку! Я лишь сказала ему то, что он хотел услышать. Возможно, это жестоко. Просто мне нужно вернуть свое будущее и свалить отсюда подальше. Как-нибудь выкрутимся. Битва ящеров? Роботы, врубите музыку в мотор! Ona sadece duymak istediklerini söyledim. Söylediklerimde ciddi değildim. Sadece geleceğimi geri almak ve buradan gitmek istiyorum. Bu işten sıyrılacağız. Dinozor selamı. Robotlar, montaj müziği başlasın. Απλώς του είπα αυτό που ήθελε να ακούσει. Ούτε λέξη δεν εννοούσα. Απλώς θέλω να φύγω για πάντα. Να πραγματοποιήσω τα όνειρά μου. Θα φύγουμε από εδώ. Βελοσιράπτορας. רובוט, מוסיקי, פעמה! פשוט אמרתי לו מה שהוא רצה לשמוע. לא התכוונתי לשום מילה. אני רק רוצה שיהיה לי עתיד שוב, ולברוח בלי להביט לאחור. אנחנו יוצאים מזה. כיף רפטור. रोबोटीम, म्यूजिकत मोन्टाज नगनू! मैं तो बस वही कह रही थी जो वो सुनना चाहते थे। मैंने वो सब दिल से नहीं कहा। मुझे तो बस अपनी लाइफ वापस चाहिए ताकि मैं हमेशा के लिए चली जाऊं। हम ये मिशन पूरा करेंगे। डायनासोर प्रॉमिस। Robots, action music, go! Chị chỉ nói vậy cho ba vui thôi. Chứ chị đâu có ý gì đâu. Chị chỉ muốn có lại tương lai cho mình rồi sau đó đi luồn cho khỏe. Ta giải quyết sắp xong chuyện này rồi. Khủng long chúa. Robot, mới nhà hành động, yo! Sinabi ko lang naman ko anong gustong marinig ni Dad. Hindi totoo yung sinabi ko. Gusto ko lang mabawi yung future ko at lumayo na forever. Para makatakas. Raptor Bash. Rawr!
Robots, montage music, go! Kakak hanya mengatakan apa yang ingin ayah dengar. Kakak tidak serius mengatakannya. Kakak hanya ingin dapatkan masa depan kakak kembali dan pergi selamanya. Kita akan pergi dari sini. Tos Raptor! Wow. Robot, musik montage mulai! Oh, kakak cuma bagi tahu apa yang ayah nak dengar. Kakak tak masukkannya pun. Kakak nak masa depan kakak semula dan keluar dari rumah selamanya. Kita akan keluar dari sini. Serangan Raptor. Roar! Wow. Robot, mainkan music montage! อ๋อพี่ก็แค่พูดเอาใจพ่อไปอย่างนั้นแหละไม่ได้รู้สึกจริงๆหรอกพี่แค่อยากได้อนาคตพี่คืนมาแล้วไปจากบ้านไม่ต้องกลับมาอีกเราต้องได้ไปจากนี่แรปเตอร์ตะกุยเจ้าหุ่นขอเพลงฮึกเหิมประกอบ我只係講佢想聽嘅嘢啫嘛，冇一句係真心㗎。我淨係想要返自己個未來，永遠離開呢個屋企。我哋一定會冇事㗎。速龍暴擊！機械人電影音樂 Go！我說那些是在哄他的啦，不是我的真心話。我是為了救回我的光明未來，再也不要回家去。我們一定能成功。龍爪神功！機器人動作片配樂 Go！ 난 아빠가 듣고 싶어하는 말을 한 것뿐이야. 진심은 1도 없었어. 난 그저 내 미래를 되찾고 싶고 평생 여길 떠나고 싶어. 우린 빠져나갈 수 있어. 랩터 공격. 로봇들아! 리믹스 시작! パパが喜びそうなこと言っただけ。全部嘘だよ。未来を取り戻してうざい親から離れたいの。だから頑張ろう。ラプトルだ。わい。ロボット盛り上がるミュージック。 كنت أخبره ما يريد سماعه. لم أعني ما قلته. أريد استعادة مستقبلي لأبتعد عنه للأبد. وسوف ننجح. خربشني. ها. موسيقى المونتاج يا روبوت.